О, сәлем, Хәсән. Сәлем. Бұл нимә ул? Был бит радио. Бик борынгы. Һин уны ҡайҙан таптың? Лотайҙың кәштәһенән. О, хәҙер бындай радиоларҙы музейҙарҙа ғына осратырға була. Ой, Лотайым асылынмаҫмы? Их, эшле Хәсәнде, бигерәк шаянһың инде. Әйҙә, сәңгелдәкте башлайыҡ. Сәлем, дуҫтар. Сәлем. Һеҙҙе Сөмбөл апай һәм Хәсән сәләмләй. Хәсән, һинең радио табып алыуың бик урынлы булды әле. 7 май радио көнө, беҙҙең байрам, шулай бит? Ә ни өсөн 7 май? Был турала тулыраҡ Урал һәм Һомай һөйләр. Һаумыһығыҙ, дуҫтар. Сәләм, сәләм. Сәләм. Минең радио көнө тураһында беле килә. 1895 йылдың 7 майында Рәсәйҙә телеграфияны уйлап табыусы тип рус физигы Александр Попов һанала. Радио мәғлүмәтте радио тулҡындары ярҙамында тапшырыу алымы. Ул латин теленән радио, нурланам, ебәрәм, радиус, нур тип тәржемә ителә. Радио элемтә буйынса тәүге тәжрибәләрендә Поповтың радио алғысы 60 метр аралығына тиклем радиосигналдар таба алған. 1895 йылдың 7 майында Санкт-Петербургта уҙған рус физик-химик йәмғиәте ултырышында Александр Попов үҙенең уйлап сығарылған объекттың тәүге булып торған радио алғысын күрһәтә. Шуға ла 7 май көнө радионың тыуған көнө булып китә. Ә бездә радио ҡасан эшләй башлай? 1927 йылдың Өфөләге тәүге радио ҡабул итеү пункты һәм тәүге дәүләт радиостанцияһы Өфө радио тапшырыуҙар компанияһы төҙөлә. Башҡортостанда барлығы 20 радиостанция иҫәпләнә. Шунан Юлдаш радиоһы барлыҡҡа килә. Эйе, Юлдаш радиоһы 2000 йылдың 25 сентябренән эшләй. Хәҙерге ваҡытта радио тыңламаған кеше бик һирәк. Минең өләсәйем Юлдашты көнө буйы тыңлай. Шуға ла ул бөтә яңылыҡты бисерҙағы белә. Республика, район ҡалаларында ла радиоканалдар эшләй. Беҙҙең Тамырҙа әллә күпме радио тапшырыуҙар әҙерләй. Мин иләү тыңларға яратам. Иләү тапшырыуын тыңлаған ҡыҙҙар, малайҙар әсә телен танып белеп, матур, фәһемле әкиәттәрҙе, йырҙарыбыҙҙы күңеленә һеңдереп, рухлы булып үҫә. Ҡитғалар, быуаттар, илдәр, ырыуҙар буйлап сәйәхәт итергә теләйһегеҙме? Тимәк, һеҙгә тап ырыуым тапшырыуын тыңларға саҡырабыҙ. Бай мәғлүмәтле тау-тау хәбәр, ҡыҙыҡлы яңылыҡтар менән бүлешә. Классик көйҙәр, моң диңгеҙендә сәйәхәт итергә яратһаң, елкән тапшырыуын тыңла. Тура эфирҙа барған иң теккә тапшырыуҙарҙың береһе күпер. Һөнәр һайлау яуаплы эш. Һөнәр киләсәккә юл. Кем булырға уйлаһаң да, эшеңдең оҫтаһы бул. Кем булырға тапшырыуы төрлө һөнәрҙәр менән таныштыра. Ысынлап та радио тапшырыуҙарыбыҙ ныҡ күп икән. Радиола тауыш матур булһын өсөн нимә эшләргә кәрәк? Радио алып барыусы өсөн яҡшы дикция, яғымлы тауыштан башҡа һәр һүҙҙе һәм өндө йотмайынса асыҡ итеп әйтеү, шулай уҡ дөрөҫ тын ала белеү мотлаҡ. Бының өсөн тел һәм йөҙ мускулдарына махсус күнекмәләр эшләргә кәрәк. Мәғлүмәттәргә ныҡ бай тапшырыу булды. Рәхмәт, Урал Һомай. Ә хәҙер йәнһүрәт ҡарайыҡ.
Күпме қартлас. Шәп кенә, асыланмаһа. Нимә көйкө шабыл тораһың ул? Әпәкәй, Дәмһеҙ генә әле. юҡсы телеңде йоторло. Мә. Унан, Кеше телгә лә юҡманы. Эй. Айдан алдың һин был тиклем. Дәмле әпәкте. ҡайын башынан. Үҙем тир түгеп үттерәм уны. Нисә гитеп? Өйрәтәйемме? Я. Тирәк. Ашыҡҡан, ашҡа бешкән. Эй, һине тыңлап торғансы. Ой, кыз, сәпсек. Ә беҙ былай итәбеҙ. Ерҙе һөрәбеҙ, тырматабыҙ, орлоҡ сәсәбеҙ. Һөрәһең. Тырматаһың. Ҡораһыңды күмеп ҡуяһың. Ә нимәне? Арбам тулы игене саҡтарытам, тирмәнгә иген алып Бойҙай. ҡайтам. Ҡапсыҡтар тулы иген, кешеләр өсөн иген. Ҡапсыҡтар тулы иген, Бүреләр өсөн иген. Ой! Ҡаҙаһың да күмәһең. Hoppa! Сәсеү тамам. Әфәкәй, ал һыуғына. игене саҡтарытам, икмәккә он алып ҡайтам. Ҡапсыҡтарым тулы он, ҡапарһың икмәк. Ҡайни тартам. Арбам тулы игене саҡтарытам, бешкән икмәкте алып ҡайтам. Арваң тулы дут ҡайни тартаң. Бешкән икмәк алып ҡайтам. Бир тотош. Ҡорһаҡта бүреләр улай. Үҙем Нимә үҙең? йөгөм нейем менән үҙем һикерәм ауыҙыңа. Ас ауыҙыңды. Нығыраҡ. Шунан бүре, белдеңме инде? Икмәктең эше күп икән. Ай, күп икән. Йәнһүрә таҡшаным. Әйе, сәңгелдәк бөттө, мин иләү тыңларға киттем. Туҡта, тәүҙә дуҫтарыбыҙ менән хушлашайыҡ. Хушығы! Киләһе осрашҡанға тиклем бәләкәстәр. Әли бәли тәһәр ул, өфөләргә китәр ул, уҡып белем алыр ул, кеше булып китәр ул. Әли бәли тәһәр ул,
шатлыгым,